Adui ahoi alam ke non puta jut un-e. Keplaktang kanghu athengpi kenep long. Neli ke BJP alongsi dothipji pusi Joysing Phangcho pen lamklar kachipipon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi, Sami Sehena Timungpi, non birta angton pen arjupon-iktha. Nijang Karbi Anglong Langhemphi arong along Assam lapen Meghalaya CM nangkesunji aphan non malom kesik kedangbom apor ahut puvoiphit ta hadak achomang atum dode sangse joijoi pen hadak Karbi atum ahidi arit lapen kachoklem along haihui pasiksakdun ringti. Lasonsi patumi Bhomkuru adap apor malom sitame puthot Khanduli achomang bang 30 sose arat habit pen vangchonghusi Birkona Nepali arong adung Thaireng pu ahavar anat vangpaksi penang an Karbi atum kachoklem kachotiki mate sok kacho-etang ahidi Langkher lapen Langteng hidi langheihui langtho tekang-etlo. Birta kelong pen adui ahoi along kedo Raikom Saikhi Sub Inspector Khaikhosat Singson lapen alangli risangho atum Socheng Amreng, Development Committee a Chairman Augustine Hanse, adui ahoi kedo KSA Inglongpho atum adim aklong an paledam. Bangso ajok hidi along lang kililedet pen penang an asok akonohok dolo lapen inglong arit asok anta dovai aptekangsi sok pakrilap mate sok arong pathilaplo. Halapu hidi along kesang ahem lapen langroi dondon anta panohok tekang-etlo pu pherangke athengno than pachinipon. Langhemphi, Birta Live report. Report si la dak lahai asok kithi anglo nangli ke chinidam ateng pulote. Tumi ta chomang atum vanglo amat ladak la inglong asok adim ta dovai sok kapithi adovai si aptekang le. Oh, mane phelang lahai kapithi dovai lason. Oh, la angton lo. Phelang ta thi-etlo lapen la sok ta thi-etlo. La sate ya. Itum kopi aphan lo laso alang keponvek ke? Labangso alang kepon ke hidi aphan veklo, lapen asok ta etanglo. Oh, anke non nangtum komat atum si laso alang nangthu pi pak ba nangpanohok pi? Laso alang abang ke Khanduli asor veklo pusi ne ke tin veklo. An tin binong lo. Bang ke, okay, prepho vangsi. Non la nangthu bihok pen kopine kanohok dolo ma? Kanohok ke kedunglo. Sok arlo ta chobomlo. Krenghaklo ke. Mane inglong a hidi pinak ke. Pinak ingbok boi alang kalidet. Lahai langroi pidengpo, anke la thephaklo pote karlo ke chua chua lo latum ke. Si penang an alom alom, chuvang chuvang dokoklo non ta. Ni la Khanduli achomang atum vang pen dak methang Karbi Anglong arlo vang pen Khanduli a-ot langno achomang atum vang pen dak nangphangno lo. Penang an phangno pen non alangli nangli chiteng ponbom lo bo. Oh, jo. Puan ta lango ekdom khuk phit phit bom ang lo. Labangso alang kethu plot pen nangtum aphan ko-an ke kanohok lapen kopipi si kanohokji nangtum kethek long? Laso adim kanohok ke thedung anlo. La sok idonvet kali netum keklem. Don phot sok bak do, laso asok avepinlo, longle sangti anke kechodetpo lang ave ante. Arnisi kekreng long anta hingno. An la-an adim si non nangphangnopi abang ke ning jangje-o alam lo. Lake chomang atum si pangno veklo. Konat achomang nangtum kachini nangtum ke? Khanduli chomang veklo. Mane latum arnivang ta CID system vang. Kevangji inut banghini lason vangpo. Apar abang ke dampo. Netum ke pudunde. Sok e sek ta latum mangdun arnivang ta do. Anta me netum pudunde pu amat latum angrop nangkelongsi. Pinelo. Tangte laki nangphangno la kalo. Nangtum kachoklem esek la sok ke esek laso kopine nangpasiksakdun lason do ma? Laso sek ta langkhar abang ke nangpavedunbom titilo. Oh, latum ajo asonsi vang vang ma? Ajo, ajo vangpo. Mane la patumi pahingno ta Sayan ajo pen lo, mane Saturday ajo pen. Halapu la Longpak Bonglong pu do, halapu pensi vanglo latum. Anke lapu nang-arlu si non dak netum adim an abang ke last lo, rokom nangkapajut. Kaphengno ta hadak pen pu angton si phangno kangjap jalo, lingka jat pensi tuk langbom. Cement ta la keteng do, lahai ta ave-etlo ke, lang pavan-etlo. Non amat sok het pu kanahok dolo ma? Sok abang ke nahoklo, mo pen pusonsi karlu ta cholo. La lang avedet apor he. Anpar ke hadak mendu ta ingbe kangrai rai lo, la sok ta dongkanglo penang an. La mendu penang an hisap ke chodetlo. Mane latum dongdetlo. Dongdetlo di. Aphrang ta me nangkeilo, ta hala pen tum dojoi bomlo. Si non netum Karbi atum ke kethekthe apotsi lahai ta chelangledet ma pu ta ning mathatlo he. Ke netum la keklem an ke keduk pensi kechoklemlo, kecholongji aphan mansi. Patharve arong ta kangkong. Ajat ta avelo, mane la hidi kopi ma katiki an ta hedi. Ekdom phangno kanglaplo. Ante Karbi Anglong Autonomous Council aphan CEM aphan lo, ka council aso aphan kopine kachiningri alam do ma nang? Kachiningriji abang ke do seta kechak ateng pen plengpledet titi si chiningri tengtung thuthedet asonlo. Ta kachiningri kangtung abang ke langteng ke mesen pen nangselam pi asonte pu abangsi chiningridunlo he. Mane la netum ke idonvet pu le kachoklem kali, keduk arat atum kereng nangji kachoklem ke hidi pen anchotlo. Lasi la langteng an abang ke nangselam pi pame asonte ning thelo, mane mepo pusi. Don ko-an bak ahidi dun ta? Don abang ke don phli, don pho lo laso lang hum ke. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Chengbong arong along Tata Mobile ihum kanghu athengpi kenep long. Kheroni Southern Forest Range ingnam raikom saikhi atum ajo patrolling dambom apor ahut birta longsi group hini chethaksi damlo. Lapen Jengkha pen ihum keplaktang athengpi Inghet Lokhin Tata Mobile vangbom apor ahut Kheroni Chengbong along neplong chek. Kenep agari anumber AS02BC 8473. Bangso athengpi hithi ador suri 70 kalite 80 an doji. Kadokave 79 piece pusi pherangke athengno ningjepon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. হয়, এইটো আমি যিটো daily patrolling কৰোঁ, আমি আমাৰ গ্ৰুপবিলাক ভাগ কৰা আছে দিনৰ আৰু ৰাতিৰ। তো সেইটো মতে বিশেষ আমাৰ ইনচাৰ্জৰো কিবা ইনফৰমেশ্যন আছিল বুলি কৈছে। তাৰপিছত ৰাতি দুটা ভাগত বিভক্ত হৈ আমাৰ পেট্ৰলিং গ্ৰুপটো পঠাইছিলোঁ। তাৰপিছত দুটা গ্ৰুপৰ তেওঁলোকে ঘেৰাও আগে পিছে মানে আহি থাকোঁতে, তাৰপিছত চেংবং আহি পাওঁতে তেওঁলোকে কোনোফালে যেতিয়া সাৰিব নোৱাৰিলে, গাড়ীখন এৰি থৈ তেওঁলোকে আন্ধাৰৰ সুযোগ লৈ গুচি গ'ল আৰু তেনেকৈতে আমি গাড়ীখন লৈ আহিবলৈ সক্ষম হ'লোঁ। কাঠখিনি বজাৰ মূল্য কিমান টকা? কাঠখিনি বজাৰ মূল্য ইয়াত এতিয়াও আমি একুৰেট ক'ব পৰা হোৱা নাই, তথাপি আমি অফিচিয়েলি প্ৰচেছ কৰি আছোঁ, কৰিম এতিয়া। তাতে অনুমানিক যিটো দেখিছোঁ, এইটো দামী কাঠ হয়, আৱাল, বজাৰ মূল্য অনুমানিক 70ৰ পৰা 80 হাজাৰ টকাৰ ভিতৰত হ'ব। কিমান পিচ আছে এইটো? এনেই 79 ন? 79, 79 পিচ আছে, পিচ আছে। ইয়াত 70ৰ পৰা 80ৰ ভিতৰত হ'ব তাৰ বজাৰ মূল্যটো। ৰাতি আমি এইটো ছাৰ টিম পঠাইছিলে, দুইটা টিম পঠাইছিলে। তাৰ পাছত গাড়ী পলাই আছিলে জেংখা ছাইডৰ পৰা সেইখিনি। তে আমি খেদি আছে, খেদি থকা অৱস্থাত ইহঁতে জাষ্ট চেংবং বুলি নাম এটা আছিলে, তাত গাড়ীত এৰি পলাই গ'ল ড্ৰাইভাৰ। ড্ৰাইভাৰ আটক কৰিছে নেকি আপোনালোকে? ড্ৰাইভাৰ চব পলাই গ'ল। ড্ৰাইভাৰ পলাই গ'ল। ড্ৰাইভাৰ পলাই গৈছে আৰু গাড়ীটো এৰিখিনি গুচি গ'ল। তাৰপিছত আমি ৰেঞ্জ অফিচত লৈ আহিছোঁ। Kohora Raidang Ingti Model Village Committee Hall ahem along neli APHLC along chepa-okdunlo pusi social media along klangponlo. Sita nonke APHLC pen che-oponsi BJP along chevangthulo pusi Joysing Phangcho pen pherangke amei along ningjepon. Hanboka pen Tum aphan nangchopha Jasemet alam ke lahenlo, neli personal jongjong alam. Damtang tarik 7 Raidang Timothy Village along, APHLC along neli chepa-okdundetlo. Kechepa-okdundet atheke la kadokave neli hadak kaningje alam an dak kapacherai ke kalilo. Dak leader pu kechipu atum abang kelangvek nangji atum aphan langle, kipivek nangji atum aphan pipe, kisuman keklem thap, la kadokave alam do. Lapen apa jasemet ke ahoi alam. Ahoi alam abang asap ta Karbi noi, non Karbi noi, ahoi atum aphansi patta klempi paprang nangji. Labang ke damtang ningkan ko-an sitame anut anut a-leader ta labang ke asap ta ardi pipe, interest pipe. La kadokave block akam pi ne abangsi interest pi alangtum theklonglo. Lasi la kadokave alam neli theklonglo, lapen chemathalo, lapen kedodunbom worker atum, ha recharge mane pahai kecheng pen kedi pen klemrappet atum, pini arni sitame kereng avarsai latum mesen mesen mane non ta longdunde, theklongle. Lasi dodunbom te cheplangple pusi halaso arni ta menmen matha pruipruilo, lasi APHLC along neli chevardundutlo, lapen dodun choklo, lapen hadak penang an alam le neli ningjelo, ahok alam. Setame neli lutdun chok aphi abang ke isi chemathalo, lapen neli lutdun chok aphi Richard sir EM hoi sitame neliphan nangche-contact lo, je ke aphrang kecheng pen nangklemdunle menmen chohoi si damjoi ma pu alam ta dolo. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.